recogida palo seco para encender el fuego. Ay, la de Marta recogida palo seco para encender el fuego y de repente se le prendió la víbora en la mano para picarlo y de repente se le prendió la víbora en la mano para picarlo y meter el fuego para que salga la víbora y meter el fuego para que salga la víbora. La víbora se va cuando tú tienes fuego, la víbora se va cuando tú tienes fuego, la víbora se va. Cuando tú tienes fuego, la víbora se va, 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 se va. Cuando Pablo descendió a la isla de Marta, recogía palo seco para encender el fuego. Cuando Pablo descendió a la isla de Marta, recogía palo seco para encender el fuego y de repente se le prendió la víbora en la mano para picarlo y de repente se le prendió la víbora en la mano para picarlo y meter el fuego para que salga la víbora y meter el fuego para que salga la víbora y meter el fuego para que salga la víbora y meter el fuego para que salga la víbora y la víbora se va cuando tú tienes fuego, cuando tú tienes fuego, cuando tú tienes fuego, la víbora se va y cuando tú tienes fuego, la víbora se va, se va, se va, se va, se va, se va.